Dia dhaoibh a chlann, cén chaoi a bhfuil sibh? Bhfuil sibh go maith inniu? Tá sibh ag baint sult as an Oireachtas? Tá, tá sé, tá sé luath fós, a deir sibh. Fan, fan go dtí Dé Domhnaigh, a deir tú, fiafraigh sin dhom. 100,000 fáilte romhaibh isteach go dtí an comórtas Agallamh Beirte na bliana seo agus mise Caitríona Ní Cheannabháin agus seod an chéad uair a'm ag cur aon chomórtas mar seo i láthair so Tá súil agam go mbeidh mé ceart go leor. Go raibh míle maith agaibh. Tá sibh an-deas liom. Ba mhaith liom freisin, mar a deir mé, 100,000 fáilte romhaibh féin isteach anseo agus freisin ní dhéanfaidh muid dearmad ar an dream sa mbaile, b'fhéidir, nó atá ar fud na, fud an domhain, fud na cruinne, ag breathnú orainn ar an idirlíon. Tá sé sin go hálainn don té atá sa mbaile, atá in ann a dhul agus éadan a chur ar na daoine seachas a bheith ag éisteacht leo ag caint. Mar scaití bíonn sé seo go deas, an bheadh sé idir na comórtaisí, tá san ag Corn Uí Riada, bhíodh na hagallaimh beirte acu an fhad is bhíodh na moltóirí ag déanamh an cinneadh. So tá sé go deas anois go bhfuil siad in ann iad a fheiceáil agus seachas bheith á shamhlú. Sula dtosóidh muid, ba mhaith liom agus 100,000 fáilte a chur roimhe na moltóirí. Siod iad na créatúir a bhíonn sa talamh orthu, nach sibh a Ghearóid? Sin é Gearóid Denvir anseo, fair play dhuit, tá sé ag moltóireacht ó 1983, deir tú liom, a Ghearóid. Ag moltóireacht air seo, fair play dhuit. Agus sin í Siobhán Ní Chathalláin freisin. So cuir bualadh bos mór roimh an bheirt acu. Nár laga Dia sibh. Agus b'fhéidir go n-iarrfadh muid oraibh freisin, más miste libh dhul agus an fón póca a mhúchadh, mar gheall ar scaití, tá sé sách dona bheith thuas ar an stáitse ach nuair atá an fón, nuair a thosaíos an fón ag imeacht, agus tú cineál na nerves iad féin ag imeacht ag an am céanna. So míle buíochas. Agus fan go bhfeicfidh mé. Bhfuil tada anois fágtha amach a'm meas tú, Máirín? Agus freisin bhí muid ag rá b'fhéidir sula, nuair a bheas an grúpa thuas, an chéad ghrúpa, bhí muid ag rá go mbeadh sé go deas b'fhéidir go dtiocfadh an darna grúpa agus le an fuaim a dhéanamh. So tá sé sin an-tábhachtach, b'fhéidir go ngabhfaidís dhá nóiméidín roimh ré a dhul siar agus go mbeadh an, mbeidís in ann a dhul agus an, na mics a chur orthu agus chuile shórt mar sin. Agus feiceann sibh, tá trophy álainn as an chéad áit anseo agus tá, sin é trophy atá curtha suas ag Foras na Gaeilge agus tá bonn airgid agus tá €400. Agus sa darna háit tá bonn chré-umha agus €300. Agus tá duais speisialta freisin ann go €300 do bheirt nach bhfaigheann ceachtar acu duais ag sa chomórtas seo cheana. So tá sé sin an-mhaith. So tá fear anseo againn freisin as Foras na Gaeilge, sin é Conor McGuinness agus beidh sé ag bronnadh an duais ar ball, beidh sé ag bronnadh an chéad áit. So, stopfaidh mise ag caint anois agus cuirfidh muid, glaofaidh muid aníos ar an chéad bheirt agus sin é Méabh agus Liam Ó Conaill agus tagann siad seo as Maigh Chromtha, Contae Chorcaí. So, cuirigí míle míle fáilte rompu. An bhfacaís m'athair in aon bhall i gcaitheamh an lae? Do scar sé anso liom sa chathair ag leathuair tar éis a naoi. Do gheall sé go bhfillfeadh sé chugam san áit seo um nóin. Tá sé deich tar éis a dó is táim stiúgtha le hocras don lón. Arú, cá mbeadh d'athair an dóigh leat ach istigh i dtigh óil? Ina shuí ag ceann cláir le Le jug breá mór is é lán le comhluadar glórach ag baint taitneamh as branda 'gus beoir, 'gus súgach breá suairc ag baint taitneamh as ceol is amhráin. Ní ólann m'athair 's ní raibh sé riamh ina mheisceoir. Ba phráinneach an gnó a bhí aige inniu le dlíodóir. Ach n'fheadar ar tharla aon timpist dó fan na slí, caithfead glaoch ar Ghardaí muna mbíonn sé anseo ar a dtrí. Ah, cuir rúitan roimis, is tar liomsa tamall ag spraoi. Tá iontaisí móra le feiscint sa chathair cois Laoi. Nó conas ar chaithis an mhaidin id aonar ar fán? Chaitheas 3 huaire a chloig ag piardáil i siopa físeáin. Thugas cuairt ar mhúsaem, is iontach na nithe a bhí ann. Chaitheas tamall ag siúl is ag machnamh ar bhruacha na habhann. Chuas isteach i séipéal ag guí go deabhóideach chun Dé go bhfillfeadh m'athair sábhálta i ndeireadh an lae. Is suarach an craic a bhí riamh i músaem nó séipéal. Tar liomsa tamall chun taitneamh a bhaint as an saol. Tá mo mháthair ar iarraidh ó mhaidin. Ní thuigeann sí am. Nuair a théann sí i mbun siopadóireachta, cailleann sí an ceann. Do mháthair ar iarraidh? Ar dheinis gearán na Gardaí? Tá bithiúnach sa chathair a dhéanfadh robáil 's ionsaí. Do. Sciobaidís a mála is goideadh gach cent a bheadh ann, is d'fhágaidís sínte ar thaobh sráide í le buille sa cheann. Dá mbeadh aithne agatsa ar mo mháthair, níor bhaol di ionsaí. Do chuirfeadh sí an ruaig ar bithiúnach, gan trácht ar ghadaí. Tá sí oilte i judo, karate is cicdhornálaíocht. Is ba thrua liom McGregor dá mbuailfeadh sé léi san iomaíocht. Ba bheag an cabhair judo dá dtiocfadh fear buile i ngluaisteán is d'fhágfadh sé briste is brúite í sínte ar cosán. Is baol go bhfuil m'athair 's do mháthair araon i gcruachás, in ospidéal éigin faoi láthair is iad i mbaol báis. An bhfuil aon rud id cheann ach an tubaist? An breá leat drochscéal? Níor chuala mé fós ach éadóchas is dualgas ód bhéal. Is breá leat bheith istigh sa séipéal ar do ghlúine ag guí. Ach cá bhfuil do chreideamh? Nach dtabharfá seans éigin do Dhia? Nach bhfuil timpistí is tubaistí ag tarlú inár dtimpeall gach lá, le toirneach is tintreach is tuilte is stoirm ár gcrá, gluaisteáin á dtiomáint ar luas ag lucht óil is drugaí, níl éinne in aon chor sábhálta ag siúl fan na slí. Ar ndóigh, táimid sábhálta. I mbarra na sláinte sinn slán. Níor bhuail linn aon tubaist, ionsaí, ná robáil, ná mí-ádh. Is féach thíos ar an gcúinne, 's an bheirt acu ag bogadh inár dtreo. D'athair 's mo mháthair go sásta ag cabaireacht leo. Ó táid slán ó gach anachain, moladh is buíochas le Dia, d'éist siad go trócaireach liom sa séipéal ag guí. Is dá bharr mo chuid cráifeachta a seoladh m'athair chugam slán. Bhí an t-ádh le do mháthair gur ghnóthaigh sí ón bhfarasbarr. Maise, bail ó Dhia 's ó Mhuire oraibh. Anois leanfaimid orainn an iarraidh seo agus tá Bríd Anna Ní Bhaoill linn agus tagann sí as Rann na Feirste i Contae Dhún na nGall agus tá in éineacht léi tá Clíona Ní Ghallchóir as Gaoth Dobhair. So cuirigí míle fáilte rompu. Bhail, ba tú fhéin atá ann. Cad é mar atá? Bhfuil tú 'na luí taobh amuigh? Ó, lón ar an tráigh. Ná mairg nach bhfuil muid ansin le do thaobh. Nach haisteach is nach hiontach an boc é an saol. Tá Síle s'agaibhse chóir a bheith críochnaithe. Ag staidéar an dlí. Ó! Master's degree. Cad é fá Risteard? Fós 'na dhochtúir. Ag ceannacht villa dó féin thall sa Spáinn. Ú lá lá! Gabh mo leithscéal, ó léigh. Caithfidh tú dinnéar a dhéanamh do ché. Potsie! Ba seo fear eile. Ní hé, madadh eile. Á, tchím go mairfidh sé níos faide ná an fear deireanach. Á, nach bhfuil sin go breá. Bhail a bhfeiceann tú sin, lasair sa teach, Meiril Tí Knock. Bhfuil mé ag feiceáil i gceart? Mairéad s'againne i ndiaidh iarraidh a mharú agus é chóir an mheán lae. Arú, cé leis a bhfuil tú ag caint? Ó, ba sin é Bríd Dhonncha Phat, Kardashian. Him, ag cur ceist fá dtaobh duit atá sí, ag cur ceist fá dtaobh duit achan lá. Ó, sé. Ó, abair léithe, gan a bheith ag amharc suas barraíocht ar an ghrian, ar eagla go léifeadh sé an plaisteach uilig ina haghaidh. Tá Mairéad s'againne ag smaoitiú ar shlí beatha san ealaín. Tá sí maith ag tarraingt, ag tarraingt an dole. Bhuel, cuir ceist uirthi cad é mar tá an saol thar sáile agus ó cá mhéad am a bhí sí in Silicon Valley nó bhfuil silicone ar bith fágtha ann? Á, caithfidh tú imeacht. Pilates le déanamh. Brunch le do chairde, nach ort atá an dóigh. Creidim go gcaithfidh sí shot Botox a fháil sa tóin. Ara, níl mórán ag tarlú anseo. Breatimeacht, Breatéalú. Cibé ainm is mian leat a thabhairt air, cibé ciall a bhí ag Sasain, tá sé anois uilig caillte. Bhuel, dá mbeadh ciall ar bith ag Éirinn, bheadh siad saor a cuid seoltaí. Slán leat. Toodaloo! Tabhair aire duit féin is do Photsy. Níos fearr ná thug tú aire do na fir eile! Cad é a thug ort a leithéid de phlámás a rá, a leithéid de sheafóid, a leithéid de chrá? Arú, nach bhfuil sé uilig fíor, óna ladhar mór go dtí a srón, tá níos mó plaisteach san aghaidh aici ná mar atá ar fáil sa tSín. Ní sin an rud a bhfuil mise ag caint air. Tá's agam féin sin go maith. Ach do bharúil ar bhfearr tú féin shot den Bhotox a thriail? Hmm, cúpla galún b'fhéidir go ndéanfadh job maith. Arú, fuis leat, níl sin ceart agat. Cad é? A leithéid de rud le rá. Arú. Ní rómhinic a sheasaim féin an fód, don Bhreatain ná do thír ar bith eile ar ndóigh. Ha! Imeacht go paiteachá amach ón EU! Seas i d'aonar, sin an fealsúnacht úr! Fealsúnacht! Falsacht a ba chóir duit a rá. Níl a dhath ar bith contráilte le rudaí mar tá. Breatimeacht a thaiscí. Níl a dhath maith i ndán. Ach teorainn barbed wire agus an Berlin Wall. Arú, cad é an difear atá ann dúinne iad ag imeacht leo? Beidh muidinne go breá mar a bhí ina gcónaí. Cad é an difear atá dúinne? Bhuel, fan go n-inseoidh mé seo. Fan go bhfeicfidh tú na customs agus iad ar do thóir. Sin deireadh le do chuid siopála. Matalan agus Dibbinis. Siopaí saoire le do chuid sterling, málaí Gucci agus Chanel. Ach nach bhfuil siad sin againne ar an taobh seo? Thig leo imeacht leo. Níl difear ar bith sa sterling agus tá an euro maith go fóill. Ní bhíonn maith ar bith sa euro. Má imíonn Sasain leo. Arú, gheall ar Dhia, cad é a dhéanfaidh muid gan eastát a shíneadh? Ó, bhuel, thig leatsa litir a scríobh má imíonn siad, agus í a chur sa phost. Ó, seol chuig Arlene Foster é, ná níl a dhath eile atá sí a dhéanamh. A gheall ar Dhia ná scríobh i nGaeilge di, ná ní bhfaighidh tú é go deo. Scríobh i mBéarla, teangaidh di, 'gus gheobhaidh tú scrap go leor. Ní thuigeann tú na himpleachtaí den teorainn chruaidh arís. Níor fhás tú aníos san am a chuaigh thart, nach raibh cead brat ná beart. Is minic am a tháinig mé trasna agus croitheadh in mo ghlúine agus i bhfad níos mó ná cosa faoi na sciortaí againn fiú. Bhal, ordaigh cibé tá de dhíobháil ort anois, ar eBay agus an t-idirlíon. Níl gá daoibh a bheith ag smugaláil, ara tá an t-am sin i bhfad ar shiúl. Arú, arú, níl suaimhneas le fáil. Is minic am a chuaigh muid isteach go Doire agus go Béal Feirste agus muid chomh caol le cú. Ar filleadh dúinn tráthnóna, i bhfolach i gcúl an bhus, Achan bhean 's achan rud a raibh ceannaithe againn faoi na gcótaí 's muid uilig ag dréim. Arú, ní raibh ciall ar bith leis an amaidí sin a bhí ar siúl agaibhse fadó. Agus teorainn idir muidinne agus na Sé Chontae. Ach, nach raibh muid uilig in ainm a bheith san EU? Sin EU a chuir droim ar an tír seo ná nach raibh againn ach imirce agus bocht. Thug Costello fríd an droch-am muid agus d'fhág muid ar an gcos. Bhuel, ar chos amháin a fágadh muid, ó shlog an EU muid suas. Níl iascaireacht ná eacnamaíocht nár imigh uainn gan stop. Cá bhfuil an chiall ag cur béim ar léann agus easpórtáil na ndaoine óga. Arú na milliúin euro gach bliain ag titim ón spéir. Ach níl airgead inár bpócaí. Srian ar gach gné, chun muid a chur ar strae. Arú, cé mhéad bradán a thig sa nGanga, níl cead iascaireacht ar an chladach. Ná bain an féar 's an lustárn, lig daofa fás go dtí na cluasa. Agus níl aird ar mise agus tusa, ach an cut óg 's an frog. Arú ná bac le prátaí 's coirce, lig don talamh dul ar fian. De réir rialacha an EU feasta, caithfear é a fhágáil ag na héin. Breatimeacht, brat-éalú, Ó níl ann ach an tús. Lig daofa na rabhaidh a chaitheamh thar bord agus imeacht leis an sruth. Ar imeacht, ar éalú, sin an fealsúnacht úr, lig dúinn na slabhraí a bhriseadh inniu agus imeacht ón EU. Dia ár sábháil, nach tusa fuar a chiall! Ar thit tú anuas sa staighre? Nár ól tú barraíocht aréir? Ara níor ól agus níor thit mise. Ach sé tusa a bhéas ar sciú. Má shíleann tú gur rud maith é Éirinn fanacht san EU. Maise, gurb amach sa gharraí a bhí tú in ainm is a ghlanadh dubh. A leoga is tú atá cloí go maith le rialacha an EU. Ar imeacht. Ar fanacht. Ar éalú. Ar staonadh. Ar amach. Ar isteach. Ar foscailt. Ar muscailt. Ar briseadh. Ar deisiú. Arú stop anois den chlabhsúireacht. Níl leigheas ar an scéal. Má fhanann muid san fhaopach seo, beidh muid fós i bponc. Anois, bíodh dóchas agat sa rialtas, bhéarfaidh siad muid slán. Nár chuala tú sa bhuiséad 1.2 milliún ar leataobh ó cháin ar an tsiúcra? Bhal, níl iontas gur baisteadh Leo Varadkar an Willy Wonka úr. Arú beidh athrú scéil ag Wonka agus foghlaimeoidh sé a cheart. Ó, nuair a gheobhaidh sé breithiúnas ó Angela Merkel, 's beidh a cheann ag dul thart i gciorcal. Ó, ní bhfaighidh sé thart, ní bhfaighidh sí thart ar Leo, mar tá a cheann sáite go maith. Is é a chuirfidh na blagaird, blagaird siar go sé. Is é a chuirfidh na blagaird siar agus seal. Is é a chuirfidh na blagaird siar. Rachaidh na blagaird siar agus siar. Arú ní fheicim athrú ar chúrsaí insa Dáil, ag scansáil 's ag sceamhlú 's ag doirteadh cupáin tae. Ara, bíonn a chuid oibre gearrtha amach go maith aige ag deireadh an lae. Ó, ní iomlá sé a dhath de na Oompa Loompas atá aige, ach an YMCA! Anois, níos lú den tseanaimsireacht sin ag tarraingt ar an neoin, imigh maith na bhfaiche is tar isteach buicéid mhóin. Bhéarfaidh mise cinnte. Amharc thusa air go maith. Má fhanann muid san áit a bhfuil muid, de réir rialacha an EU, ní bheidh fód móna ann sa bhfaiche mar nach mbeidh cead againn dul 'na phortach. Ní thig linn a dhul 'na phortaigh. Ó, a leoga rachaidh mé. Cad tuige mo daoine Críostaí ag baint a gcearta do na daoine. Mar d'imigh uainn an tsioscaireacht agus go leor lena chois. Ó, geall go bhfuil Hogan thall ag Merkel agus é ag fágáil dóbhradán ar an tábla. Ar cad é dúirt tú? Hogan thall ag Merkel agus é ag fágáil dóbhradán ar an tábla. Ní hé, ar éalú a dúirt tú. Sé, bhfuil tú troid mo chás anois? Ar imeacht. Ar éalú. Sin an fealsúnacht úr. Lig dúinn na slabhraí a bhriseadh inniu agus imeacht ón EU. Ar imeacht. Ar éalú. Sula n-imíonn muid ar sciú. Ach beidh mise i gcónaí anseo. Agus beidh mise i gcónaí leat. Go raibh míle maith agat ar fad. Bail ó Dhia 's ó Mhuire oraibh. Bhí sé sin iontach. Sin againn sin, Bríd Anna Ní Bhaoill agus Clíona Ní Ghallchóir. Agus anois tá muid ag dul siar go Conamara, tá muid ag dul ag Mícheál Ó Cualáin agus Caitlín Ní Chualáin siar sa Teach Mór Thiar in Indreabhán. So cuirigí míle fáilte rompu. 100,000 fáilte romhaibh isteach. Ach cá bhfuil tú ag dul leis na footballs sin? Fág lán amach den pháirc. Tá an áit seo curtha in áirithe a'm. Tá cluiche ag na mná. Á má ghnóthaíonn muid an babhta seo, á beidh craobh ceannais a'inn Dé Máirt. 'S má bhíonn sciorta beag den ár, á muise is leob a bheidh's an lá. Oided anois muise ach tá aiféala orm nach bhfuil na sóisir C ag teacht ag traenáil ar ball. Agus teastaíonn sé le beagán práinn. Bhuel tá bladar mhór ar chuid acu agus pian seasta ansin ina gceann. Ara dhath beag an iomarca Heineken agus beadaíocht ó na mná. Bhuel, is fadhb í sin go cinnte ach níl fhios a'm ab é inniu an lá. Beidh cluiche anseo go gairid agus sin díreach mar atá. Hm. Tá an pháirc ar fad le réiteach a'm. Tá na, tá na geansachaí curtha a'm sa gcarr agus beidh na mná anseo go gairid agus beidh siad ag súil go mbeidh an áit go breá. Á, muise, tá faitíos orm anois a chailín bhoicht ach, ach bhfeiceann tú go bhfuil an lá go breá. Bailigh suas do chuid ladies agus téigí síos ag imirt ar an trá. Nach gearr go mbeidh taoille íseal ann agus beidh neart farsneagaí ann. Tá an gaineamh deas bog ann agus deabhal a bhfaighidh siad aon ghortú ann. Há! Nach bhfeiceann tusa go bhfuil cluiche le tosaí anseo ar ball? Tá mo chuid mná-sa réitithe aclaí agus iad ag súil le cliú agus cáil. Beidh bratachaí an chumainn seo agus iad crochta suas go hard. Ah, bród agus mórtas agus gaisce glórach, is ag na mná a bheas an lá. Ach bhfuil fhios a'dsa, a chréatúirín, nach iad Na fir, nach bhfuil aon mhaith dhuit ann? Nach iad na fir a fhaigheanns tús áite i chuile chumann a bhfuil ann? Bíonn na mná ansin ag pramsáil agus iad ag dul corr-chicín a dtuigeann tú anonn 's anall. Agus. Ach. Is mó aird ar teine acu. Ara tá níos mó aird ar an teine acu agus a bhfuil highlights istigh ina gceann. Breathnaigh anois, a bhumbailéid, thú fhéin is do bholg mór. Is deas an straois a bhíonns ortsa agus thú ag breathnú ar na mná. Dá bhfaighfeá cead do chinn, bheadh ceann acu a'd ar ball. Is ní bheadh aon aird ar an football s'a'd. Ha, muise, nach ort a bheadh an chóir. Ana muise, go bhfuil mo dhóthain le déanamh a'm agus aire a thabhairt do cheann amháin. Ná cáil na mná amuigh orm. Ach níl ann ach beagán greann. Ana muise go deas a bhean thú féin, bail ó Dhia ort. Agus gheobhainn ag traenáil leat ar ball. Ní bheadh tada ina dhiaidh sin nach mbainfinn cineál fáisc asat sa gcarr. A rud lofa! Á muise raibiléara lofa! Cén t-iontas thú bheith mar atá? Níl gar do bheit ná tada ort. Ní cheart thú scaoileadh in aice le mná. Gabh ag traenáil do chuid scramairí is gabhaigí féin síos ar an trá. Beidh sibh mar a bheadh pocán dhearg ann théis a dhul thimpeall aon gheábh amháin. He. Thángódh sibhse ag an Aifreann siar agus eh tá sé ag dul a bheith ar an tulaigh thiar ar ball. Dhéanfadh muid an dtuigeann tú cúpla leaipín beag agus bheadh tart ag tíocht ar na boys. Théis cúpla pintín Heineken íocfadh muid tacaíocht le na mná agus luífeadh muid ansin faoin ngrian againn féin agus d'fheicfeadh muid gach a raibh ann. Ara, níl aon mhaith bheith ag caint leat. Níl meas ar bith a'd ar pheil na mban. Ach thú suite ansin ag gáirí fúinn, gan thú féin aon cheo níos fearr. Deabhal aithne ort nach ag traenáil Chiarraí thú, is a bhfuil de ghaisce a'd. Ag caint ansin ar shóisir C, ah muise, is mór an trua iad na leaids. Ara, níl aon chuma ar pheil na mban. Agus dhá mbeadh tusa ar lom glan fírinneach, tá siad támáilte agus mall. Bhfaca tú Diarmuid Connolly? Bhuel, nuair a éiríonn sé i ndiaidh pheil ard, bheadh na mná ansin ag breathnú air is gan tada ar bheadh cáil. Bhuel, bhfaca tusa Cora Stanton? Nuair a bhuaileann sise cic? Bíonn an oiread teann aici le mhac agus go mbainfeadh sí an cloigeann glan de Chim. B'fhéidir gurb in é a cheart di, jab a fháil ó Trump is chuirfeadh sí, chuirfeadh sí smacht agus béasa ar an diabhal sin Kim Jong Jong. An go mb'fhéidir gurb in é b'fhearr di ná bheith ag imirt do Mhaigh Eo. Tá fhios ag madraí an bhaile go bhfuil deireadh leo sin go deo. Ara ní thiocfadh aon duine breathnú orthu ná tacú leo níos mó. Mar sin scéal ceannann céanna acu é, tá siad ag cailleadh chuile cheo. Tia Dia má tá, ní hiad na cailíní ach na gaisceacháin go fhir a bhíonns glanta nite bearrtha sul má théann siad amach ar pháirc ar bith. Nach gearr le slua Madonnas iad, 's iad réitithe pioctha amach. 'Sé an t-operation transformation a theastódh ón lot. Ara níl aon mhaith anois mara bhfuil corn breá le 'spáint. Is céard tá agaibh ach cupáinín. Nach bhfuil luach ar bith ann. Mara bhfuil Sam Maguire le gnóthachtáil agat. Níl aon mhaith dhuit a bheith ag caint. Nach mb'fhearr go mór fada béilí a réiteach do na leaids? Á, muise, tá sí ort anois go cinnte. Níl smior i do cheann, 's nach bhfuil an cineál saoil sin imithe. 'S maith an scéal é le fada an lá. Nach mar a chéile anois muid, na fir agus na mná. Agus tá quotas ban agus chuile shórt ann agus cearta againn le fáil. Ah, muise. Tá sibh ag troid. Ah, tá sibh ag troid an tseafóid sin le fada. Níl ceart ar bith le fáil. Ach nach bhfeiceann tú an bháisteach? Beidh sé ina hurricane ar ball. Caithfidh muid an traenáil agus an cluiche a chur ar ceal. Fág seo isteach go Gaillimh. Beidh muid ag clubáil go mbeidh sé geal. Ó, mhaighdean! Is iontach sibh, bail ó Dhia is a Mhuire oraibh. Ní raibh an bolg i bhfad ag teacht ar Mhichael ó aréir. Caithfidh sé a dhul agus an cúl doras a thabhairt amach má bhíonn sé ag caint ar Mhaigh Eo ar an gcaoi sin, nach bhfuil éinne anseo as Maigh Eo? An bhfuil? Tá 's agam go bhfuil siad ar chúl stáitse anseo, alright, cinnte dearfa. Anois tá muid ag fanacht le fear amháin go gcuirfidh sé ar an mic, mic, tá siad, sula ngabhfaidh siad ar stáitse, téann siad siar ar chúl anseo is bíonn an microphone á chur orthu agus chuile shórt mar sin. Ach tá nóta beag anseo agam, tá, tá áit speisialta curtha ar leataobh amuigh anseo ag an Oireachtas, in Aonach an Oireachtais, le haghaidh grianghraif na mbuaiteoirí a ghlacadh. So, cuirfear fáilte roimh gach buaiteoir Oireachtais idir 5 go 6 chuile lá, so as Déardaoin, Dé hAoine agus an Satharn agus an dream atá atá ag freastal ar an bhféile freisin. So, sin amuigh ansin ag an aonach agus tá aonach breá, tá chuile chineál amuigh ann. Bhfuil na moltóirí ceart go leor ansin, bhfuil sibh compóirteach? Airím Michael Ross ar a chúl anseo go bhfuil sé báite le allas théis an méid sin, théis an méid ritheacht atá déanta aige agus méid peile atá imrithe aige. So tá muid, tá Aodh Ó Dónaill linn agus Noelie Ó Maoileoin agus tá siad as Trá Lí i gContae Chiarraí. Níl 's agam an bhfuil siad réitithe ar chúl ansin ach cuirigí míle fáilte rompu. Beidh siad amach ar an nóiméidín. Tá slua breá agaibh, bail ó Dhia oraibh. Nach bhfuil? Bhfuil sibh happy out mar deir an Béarla? Is cé chuaigh siad ag déanamh? Is gearr uainn a deir siad. Nach mór, dháiríre píre, a dhul agus cuimhniú air. Nuair a théanns mise suas ag amhránaíocht, bíonn jab a'm cuimhniú ar an amhrán, ní hamháin a bheith ag cuimhniú ar 10 nóiméad cainte anseo. 100,000 fáilte romhat. Anois. Ó, Dia 's Muire dhuit, A fheirmeoir, a stumpa d'fheirmeoir, is mise Heinrich Schmidt, Gearmánach, is ba chabhair dom do threoir. Ar mo léarscáil tá an Dingle Bhay marcáilte maith go leor ach ní aithnímse cá bhfuilim chun go rachainn ar a thóir. N'fheadaraís cá bhfuileann tú. Tánn tú ag seasamh ar mo chuidse talaimh. Agus ní féidir leat imeacht an treo san, tá sé riascach ana-gharbh. Agus is baolach duit dul sa gharraí san, tá ann Searlae mór do shearbh. Do ghaibh Spáinneach bocht tríd anuiridh, grásta Dé leis, tá sé marbh. B'fhearra dhuit filleadh ar an mbóthar, siúl ar dheis is ní ar chlé. Is mise ag súil le saoirse ar an Wild Atlantic Way. Ach inis dom a ghiolla agus inis dom go gearr, chun go dtabharfainn fé Chnoc Bhréanainn cad í an tslí is fearr? Tá taithí agam ar dhreapadh ar na hAlpanna thar lear, 's tá an chuma ar an sliabh sin go ndreapóinn é go mear. Dá siúlófása ar an gcnoc san in airde ó bheann go beann, b'fhéidir go dtiocfadh an ceo draíochta anuas a chuirfeadh mearathal ar do cheann, go sleamhnófá ar do chloigeann isteach i gcoiréal nó i ngleann, is go mbuailfeadh an hypothermia thú sara dtuigfí tú bheith ann. Ó mo ghraidhin iad na siúlóirí bochta nuair a théann siad ar strae. Ní hé sin a dúirt mo leabhar liom faoin Wild Atlantic Way, ach tá dúil agam san iascaireacht, d'fhágas tackle thiar sa bhrú, is hire-álfainn bád, bád mór, amárach dá mbeadh teacht agam ar chriú. Ach istigh i dtóin mo mhála tá duáin is tá dorú, is buailfidh mé cúpla buille thíos ansin ón gCarraig Rua. In ainm Dé a dhuine, fanse siar ón leac, gabh an tonn isteach sa chuan san is gobadh thusa mar raic. Ach mar sin féin a dhuine, dá mbuailfeadh bradán leat mar bheach, a leath a bheadh agamsa mar mo roinnse ar an gcreach. Ach más cúpla maicréal beag atá uait, bain triail as bharr an ché. Bhíos ag súil le breith ar fungi ar an Wild Atlantic Way. Ach tá an aimsir ag dul in olcas, iompóidh mé ar phlean B. Isteach liom go tigh éigin cois na tine mo shuí, go n-éisteoinn le scéalaíocht nó nó le seanabhean ag guí, is go mbaileoinn slám seanfhocal sara rachainn i mo luí. Siúil leat go Dún na nGall a Heinz isteach go hOideas Gael. Nó an tAcadamh i gConamara, táid réasúnta dála an scéil. Bhuel, sin é deireadh raidió. Bíonn cúrsa maith san ionad thall is ann a mhúinim féin, ach ní dh'fháilteoinnse roimh Ghearmánach go bhfuil ar mhórchuid léinn is ní maith liom aon scoláire thá níos ógaisí ná mé. Bhíos ag súil le míle fáilte ar an Wild Atlantic Way. Ach táim ag tnúth le tithe tábhairne agus slua istigh am lóin, go gceannóinn pionta Guinness agus go n-éisteoinn leis an gceol. B'fhéidir go bhfillfinn ann istoíche, pionta eile i mo ghlaic, go rachainn ar bhogmheisce le comhluadar is le, le, cad é an focal? Craic. Danke, danke. Craic. Is mó lá ó shin ó dh'fhágamarna an nós san inár ndiaidh. Ní chun óil atá tithe tábhairne ann, ach clár mór fada bídh. Ach breá bog agaibhse mar chuairteoirí i mbun rothaíochta nó ag siúl. Tiomáint a dheinimse, rud ná féidir go meisciúil. Bím suite os comhair an teilí le Ros na Rún i ndeireadh an lae. Is mise ag súil le sean-nós ar an Wild Atlantic Way. Ach ní thuigimse bhur gcóras, bíonn meascán orm mar chuairteoir. Is féidir teacht ar dhinnéar blasta sna tithe tábhairne ceart go leor, ach sna bialanna, na bialanna is fearr agaibh, ní fhreastalaítear beoir, ach fíonta géara Francacha ar phraghsanna thar fóir. Ó na bialanna galánta san, Ní théimse féna muinín ón uair a dheineas ceiliúradh ar ár bpósadh fada dínn. Stéic, bhí sé leathchócáltha agus goblach beag den bhfíon. In ainm Dé a dhuine, dh'fhág sé mo cheann imeacht i sí, agus is fearr do luach a gheobhaimíst as an Chinese take away. Bímse ar thóir an cuisine áitiúil ar an Wild Atlantic Way. Ach tá iarratas nach beag agam, tá mo phutógaí sách lán. D'itheas béile mór i nDingle. D'ith an iomarca phortán agus, agus déarfaidh mé an méid seo leat, d'íocfainn euro mór iomlán dá mbeadh teacht agam ar leithreas sara dtitfeadh mo bhogán. Leithreas san áit seo! Sin iarratas atá neamhghnách, ach má fhéachann tú do thimpeall, Ná fuil sceach i ngach aon pháirc? Ach seachain na toireatainn chun do bhúnbhúinín a spáráilt, agus seasódsa amach mar gharda roimh aon scata mór de mhnáibh. Och, ní beag liom cac na gcuairteoirí mar leasú ar an seana-chré. Mise súil le bidet ar an Wild Atlantic Way. Tá cúram aige dho. Dá mbeadh teacht agam ar thaxi sé bhéarfadh mé isteach go dtí óstán ar an mbaile go lorgóinn mo bhiseach. Passat nó Golf nó Beetle chun go sceithfidís amach i ngás na Gearmánach chomh bréan le do mhuineach. Tiománaimse mo Mercedes, an carr is fearr ar domhan. Is fada uaim anois é san áit a bhfuil leithris chomh gann. Agus tiomáinimse mo thractor sa bhuaile thá sé thall. Bíonn sí féin istigh sa trailer nuair a théim go Baile na nGall. Ó, mo bhean is mo Bhessie Ferguson. Táid ag teacht go deireadh ré. Cheap, cheap mise go mbeadh asail ar an Wild Atlantic Way. Seas amach ar chiumhais an bhóthair agus sín amach do mhaide siúil roimh Yankee nó Bleá Cliath nó tiománaí deas áitiúil. Téir agus lorg siopa poitigéara chun ladhar fiollaí a cheannach, an cógas glanadh córais chun do thóin a raghaid amach. Rachaidh mé isteach go siopa Lidl. Lidl! Danke. Rachaidh mé isteach go siopa Lidl go gceannóinn mo phiollaí leighis. Is ann a gheobhainn luach airgid gan ardú ar an bpraghas. Bíonn gach éinne ag bualadh bob orm ó thosnaigh mé ar hike. Ní tharlódh sé sa bhaile. Ní cheadófaí é sa Reich. Sa Daingean bíonn ubh órga á líobadh ó gach aon ghé. Bhuel, níl fágtha agamsa ach gliogar tar éis an Wild Atlantic Way. Fágaim slán agat a bhundúchasaigh is mé atá an-bhuíoch. Fillfidh mé ar Dhingle is iarrfaidh mé aisíoc. Tá, tá, tá an dúthaigh seo go haoibhinn ach gur costasach a draíocht. Do chaithfinn ráithe sna Canaries ar phraghas a bheadh iomaíoch. Fill leat a mhic Gearmánaigh agus ní thrua liom do mbeacht. Cé go léis i bhfad an iomarca níor fhoghlaimís aon cheacht. Cé go bhfuilimid fé chúram ach nílimid fé shlacht mar ní thuillimid euro rua as do chustam ná do theacht. Déanfaidh mé gearán le Fáilte Éireann. Dein san go dtiocfaidh siad ag plé leis an gcoismhuintir a mhaireann ar an Wild Atlantic Way! Gread! Á, sin nár laga Dia iad. Bhí sé contúirteach leis an sluasaid ansin. Anois níl fágtha againn ach 2 agallamh beirt eile. Anois tá muid ag goil go Corr na Móna, tá muid ag goil ag Pádraig Ó Caomhánaigh agus Éamonn Ó Súilleabháin. So cuirigí míle fáilte rompu. Ó, muise, a Choilm, a chara, ní maith liom a bheith ag magadh, ach ní féidir liom stopadh ag gáirí. Ní fhaca mé rothar den tsórt sin le fada, á, go deimhin is barrúil an ball é. Nár imigh siad siúd as an bhfaisean le glúin, le blianta fada níl gá leo. 'S má fheiceann na daoine thíos in do thír, bhuel beidh pian ina mboilg ag gáirí. Á muise thug tusa téacht ar leibide bréan i do shuí ansin agus cár ort. Cheapfadh mac máthair gur duine le rá thú mar gheall ar do phraiseach a Cháirín. Tú ag tiomáint thart timpeall ar nós gadhar le rílín is ag séideadh na hadhairce ag gach bearna. Tá beithígh an bhaile scanraithe glan a'd agus iad ag rith thart timpeall na háite. Á, tá tú mar a leithéid, go deimhin ní bréag, nuair a fheiceas tú mise agus carr a'm, tá mé tirim te teolaí, ní mar thusa a sheoláin. Go deimhin tá compord sa gcarr seo. Tá sí teibinn ag taisteal 's go deimhin ar aistir ní airím an ghaoth ná an bháisteach. Tusa in do leidhb ag imirt cois claí, mise is mé ag suí siar go sástaí. Ó tá tusa sástaí agus mo léan ag gáirí. Ach cé atá ag íoc as an áibhéil? Cáin bóthair, tá gá leis a íoc leis an mBardas, is gan an tart ola féin a chur san áireamh. Níl rud ar bith uaimse ach aer ins na rothaí, agus ní bhím stoptha ag sergeant ná garda. Ó bata agus bóthar, ní hionann is tusa, má bhíonn na buinneachaí caite i do chairrín. Bhuel, inseoidh mé scéal, is níl mé ag déanamh bréag. Bhí mé ag céilí aréir thiar i gCárna nuair a leag mise súil ar chailín deas donn. Is muid ag damhsa coipthe chúil airde. Bhuel, chuir mé chuile shórt ceist ag faire mo dheis. Ach is beag suim a bhí in mo chairdeas gur thagair mé ar deireadh go raibh mo charr ag an doras. A dheabhail nach ise a bhí sástaí! Óra nach uirthi a bhí an t-ádh, agus sí a fuair an farasbarr, agus nach aici a bhí an féirín breá ionad. Ach seo scéal níos fearr, dá bhféadfainn é a rá. Tá an rothar níos fearr le haghaidh imeacht. Crochtaí suas go hard ar an crossbar breá teann, agus tú cogar ina gcluais agus tú á tiomáint. Curfóigín le fáil i ngan fhios feara Fáil agus is gearr go mbíonn cleamhnas á imeacht. Á, bíodh an diabhal ag an gcleamhnas, níl mise á theangmháil, go deimhin níl pósadh ar m'intinn. Ach tá rud eile fós nár dhúirt mé leat cóir, a chuirfeas ort iontas thar cuimse. Cuir i gcás an suíochán tosaigh atá anseo faoi mo chosaí, go deimhin an ceann a bhfuil mé inti. Is féidir cnaipe a bhrú is ar chaoch do shúl beidh siad te faoi do sháinn ar an bpointe. Á, muise is gránna do chuid cainte agus tá tú mímhúinte gan aimhreas, agus is deacair an t-ádh a bheith ort inti. Tú ag tiomáint thart timpeall agus an tír i gcontúirt a'd. Tá mé ag ceapadh gur gearr a bheas tú inti. Tá tú ag éirí beagáinín fánach. Á muise, is gearr uait na cótaí bána, agus crochfaidh siad leo thú gan coinne, agus beidh tú istigh i dteach na ngealt agus iad ag iarraidh thú a chur i gceart, á fháisceadh na boltaí i t'intinn. Ara níl aon mhaith caint leat, tá tú ar an anchaoi, 's ní ortsa ba cheart dom bheith ag cuimhniú. Má fheiceann na daoine mé ag caint le fear rothar, beidh náire orm féin is mo mhuintir. Fág uaimse an bealach, tá ormsa taisteal. Go deimhin, tá an t-inneall seo lasta le díocas. Suigh isteach i mo charr is tabharfaidh muid scaird, is caid ar rothairín suas ar an gcriathrach. Á muise, slán leat a chréatúr, agus bí ag imeacht más féidir, agus tá súil a'm go n-éiríonn an t-ádh leat. Ach ní shuífinn isteach i gceann acu siúd dá bhfaighinn €1,000 amáireach. Is mór é mo fhaitíos agus ní maith liom a bheith ag casaoid go dtitfidh na rothaí den fráma. Glac uaimse comhairle agus ceannaigh tú bróga. Agus caith isteach í sin ins an mbearna. Óra níl dochar in aon chor ach muid a bheith in éindí taisteal ar fud Éirinn is Árainn. Do chrios daingean fáiscthe thart faoi do bhásta gan rud ar bith curtha san áireamh. Níl spórt ná caitheamh aimsire dá gcuimhneofá tamall air níos fearr ná níos sláintiúla in aon chor ná a bheith ag tiomáint de rás gan náire gan scáth amach ar fud bhóithrí breá réidhe. Ag caint ar shláinte? Bhuel, níl an méid sin i ndán duit. Is an dusta 'gus an deatach id thimpeall. Nach bhfuil an seancharr sin a'dsa imithe as dáta agus ní dhéanfar a thuilleadh dá chineál. Siad na carrannaí leictreach atá anois tagtha chun tosaigh agus ar fud Éireann uilig Beidh na milliúin. Beidh tú fágtha leat féin agus tú ag imeacht ar strae i do cheap magaidh ar fud na cruinne. Go raibh maith agaibh. Togha fir, bail ó Dhia oraibh. Anois tá muid tagtha go dtí an agallamh beirte deireanach agus sin é Joe Ó Dónaill agus Ray Mac Mánais as Mullach Íde i mBleá Cliath, so cuirigí míle fáilte rompu. Cé isteach? Níor mhaith liom d'am a chur amú ach tá mo shaol rud beag ar sceabh agus sin an tuige a bhfuil mé anseo, an dtuigeann tú. Tá sé fuar ansin amuigh agus sin an tuige a bhfuil mé ar crith, ní hé go bhfuil mé faiteach ná fá bhrú. An bhean sa bhaile a dúirt liom teacht agus dúirt sí liom go beacht go gcaithfinn labhairt leat go discréideach faoi rud doiligh. Ní hé go bhfuil do chomhairle de dhíth uaim féin ná rud ar bith, níl gnoithe agamsa le comhairleoir cúrsaí collaí. Fáilte isteach, lig do scíth, níl ann ach misneach tá de dhíth. Fan go bhfeicfidh tú, beidh achan rud i gceart. Ní gá bheith ar crith ansin gan stad, ní choinneochaidh mise tú i bhfad. Lig síos do bhríste anois is scrúdóidh mé an beart. Bhuel, a sciotracháin gan rath, ní scrúdóidh tusa a dhath. Bhfuil tú ag iarraidh mé a scanrú as mo, as mo bheatha? Níl fadhb agam le mo bheart. 'Sí mo bhean nach bhfuil i gceart. Bí ag éisteacht, tá mo bheart in ordú catha. Ó, ní sin a bhí i gceist agam le beart. Ach nach maith atá's agam go bhfuil tú ceart. Ach beart eile a bhí i gceist, mar a bheadh plean. Lig do scíth, ba chóir domh rá, ní raibh mé ag iarraidh tú a chrá, 's fágfaidh mé scrúdú an ruda eile faoi do bhean. Luaigh tú discréideach ar ball, ach dar ndóigh bhí sin gan chall, mar taobh amuigh den oifig seo sure bímse balbh. Ní chluineann duine ar bith aon scéal, sure tá zipper ar mo bhéal! Is ós ag caint ar zips, ní scrúdaím riamh aon trealamh. Bhfuil tusa ag éisteacht liom, a scoit? Ní bhaineann staid mo threalaimh duit. Ach mar eolas, tá sé ag feidhmiú mar is cóir. Eadrainn féin anois an méid seo, i bhfad níos fearr ná mar a chreidfeá d'fhear atá 10 mbliana 's 4 scór. Ó, fuist anois, cá bhfad do chroí? Níor shamhlaigh mé tú ach 89. Ba bhreá liom féin a bheith chomh tréan nuair a bheas mé sean. Tá do ghruaig ar nós ceann tuí, níos fearr ná Trump agus níl sé buí. Ach inis domh anois, cén aois atá do bhean? Ó, tá mo bheansa óg go leor. Tá sí 4 bliana is scór. Bhí sí 21 nuair a bhain sí Rós Thrá Lí. Agus nuair a bhí sí 22 bhí sí ar chlúdach Vogue, dar ndóigh, is bhain sí Miss Ireland nuair a bhí sí 23. Ansin, ansin bhain sí Craobh an Domhain! Ach tá sí ó shin ina pian sa tóin. Bíonn Miss World ag gearán maidin, lá 'gus oíche. Tá mé barráilte ón leabaidh. Is ní hé go bhfuil mé ag éirí aibí. Is Miss World is cóir a bheith anseo dar fia. Bhuel, is léir nár thuig mé thú go cruinn. Sure nach mór an t-ualach sin. Chuirfeadh Miss World ag dul thart fán teach aon fhear ar strae. Chuirfeadh a leithéid ardbhrú fola ar an Phápa féin nó ar an Ayatollah, nó fiú ar an Taoiseach, bhuel, ní shílim é. Ach tá níos mó i gceist ná í a bheith álainn is nach bhfuil a samhail ó Chóbh go Málainn. Éist thusa le mo chomhairle is tú is fearr de. Go minic le háilleacht is báúlacht tagann uabhar is bródúlacht. Is fadhb le fuascailt í an éirí seo in airde. Bhuel, damnú ort a thuar is breas tú! Is tú ar do dhícheall ag cur astu. Níl éirí in airde ina fadhb agamsa le fuascailt. Tá do cheann ar fud na bhfud is follas ar nós cuid gruaige Mick Wallace. Bí ag éisteacht agus déan tú féin a mhúscailt. Tá tusa conafa go leor. Tig éirí in airde le stádas mór. Is ní gach gairm beatha mbaineann stádas leis. Tagann stádas mór is clú ó bheith do uachtarán nó do thaoiseach fiú, nó i do Mhiss World nó do chomhairleoir cúrsaí gnéis. Bhuel, dírigh do stádas mór ar phlean a chuideoidh liomsa is le mo bhean, plean a stopfas í ag clamhsán is ag casadh. Nó is mise a bheas ag gearán. Sure níl mé ag iarraidh mórán. Níl mé ag iarraidh ach a bheith in ann Miss World a shásamh. Bhuel, cé gurb í Miss World do bhean, tá na céimeanna céanna i ngach plean. Céim a haon, an gléasra ceart, ní miste a rá. Céim a dó, sin cúrsaí dí. Céim a trí, sin neart is brí. 'S baineann an ceathrú ceann dar ndóigh le cúrsaí grá. Anois, tá an gléasra ceart, nó sin a deir tú, agus níl tú ólta, míle altú. Tá cuma ort go bhfuil tú lúfar i ngach géag. Is léir go bhfuil tú i ngrá, a mhic. Sin gach bosca, tic, tic, tic. Bhfuil tú cinnte go bhfuil an gléasra ceart gan bhréag? Bhuel, a chuilcí shéighe ghlic, tú féin 's do friggin tic, tic, tic. Tú féin tá tic, is tá tú anois ag dul thar fóir. Dá mba mise thusa thiar, smaoineoinn ar cheist inteacht atá úr, seachas an bhfuil do friggin gléasra mar is cóir. Is maith liomsa cúrsaí grá. Achan oíche 's achan lá. Anois, scríobh seo síos mar tá do chloigeann friggin folamh, a chomhairleoir cúrsaí gnéis. Níl Miss World chomh tógtha leis. B'fhearr léi bheith ag léamh nó dul a chodladh. Bhuel, nach tusa an reithe ceart, agus mise in amhras faoi do bheart. Nach tusa an reithe ceart, agus mise in amhras faoi do bheart. Agus caithfidh mé a dhul arís. Bhuel! Nach tusa an reithe ceart, agus mise in amhras faoi do bheart. Is cóir duit a bheith ar do ghlúine oíche is lá, ag iarraidh mhaith Dé le náire. Nó is tú an buachaill báire, is ní spéis leat rud ar bith ach cúrsaí grá. Bhuel, is spéis liom cúrsaí ceoil, agus is spéis liom cúrsaí óil, is ba bhreá liom dul ag Oireachtas, gan dabht. Ó, tá mé dubh dóite de mo bhean. Tig leatsa teacht aníos le plean a ligfidh amach mé fá choinne cúpla pionta stout? Bhuel, is mór an croí duit é do scéal, agus achan fhocal as do bhéal. Tá do bheansa bhocht faoi chiapadh is faoi bhrú, is cuma leatsa ach fút féin. Is Miss World bhocht sa bhaile béin, bíonn tú ag caitheamh léithe mar a chaithfeá le sean-chú. Á, bhuel, bhí sean-chú agamsa fadó, sular pósadh mé gan ghó, is níor ghá domh bheith á mholadh oíche is lá. Níor mhaith liom Miss World cur spéis dar ndóigh a bheith ag rith thart i ndiaidh na mbó, ach ba mhaith liom í cur spéis i gcúrsaí grá. Tá Miss World níos áille ná sean-chú. Is ar an áilleacht sin tá clú. Níor líon áilleacht bolg duine riamh, dar fia. Ó nach mé atá im throid. Is mé gan pingin rua gan chuid. Is ní bheidh mé ag an Oireachtas a choíche. Nach bhfuil an tOireachtas i gCill Airne? 'S nach í do bhean an cnámh mór spairne? Bhuel déanfaidh mise an méid seo daoibh le fonn. Déanfaidh mise an méid seo daoibh le fonn. Tá mé i ndiaidh smaoineamh anois ar phlean. Tig leat éalú ó do bhean agus sásóidh mise Miss World ar do shon. Howard, Tá an Mercedes taobh amuigh. Gabh mo leithscéal as an chrith. Bí cúramach, tá na suíocháin déanta as leathar. Seo cárta Visa. Lán gan dabht. Ní bheidh tú gann ar phiontaí stout. Deir tú go bhfuil do bhean in aois a 24? Nach n-éistfidh tusa choíche? Ní dúirt mé ceithre bliana is fiche. Dúirt mé leat go raibh mo bheansa ceithre scór. Miss World 1958! Faigh gléasra beag do do chluas bhocht. 'S mar fhocal scoir, bíodh do ghléasra mar is cóir. Anois a chlann, sin sin. Chuir Ray agus Joe, chuir siad an alarm ag imeacht ansin. Caint ar Miss World. Sin sin, an raibh siad iontach uilig. Tá mé ag ceapadh gur bualadh bos mór millteach tuillte uilig acu. Comhghairdeachas le chuile dhuine acu. Deir mé, tá sé, tá sé deacair go maith dhúinne cuimhniú ar amhrán ach nuair atá siad seo thuas agus comhrá mór mar sin eatarthu, tá sé iontach. So, agus don dream a scríobh é freisin, comhghairdeachas libh féin. Tabharfaidh muid cúpla nóiméidín b'fhéidir do na moltóirí mar tá muid ag leanacht ar orainn ina dhiaidh seo ansin leis an comórtas na sceitseanna ach just le hinseacht daoibh arís tá trófaí álainn anseo ó Fhoras na Gaeilge agus tá €400 sa sa chéad áit agus sa darna háit ansin tá €300 agus bonn chré-umha freisin agus in éineacht leis sin tá duais speisialta go €300 go bheirt nár bhain aon duais amach cheana riamh ag an ag an gcomórtas seo. So má tá sibh ag dul ag ag an leithreas agus na cosa a shíneadh daoibh féin ar feadh cúpla nóiméidín, beidh muid ar ais faoi cheann cúpla nóiméad. Go raibh maith agaibh. Uachtarán an Oireachtais agus freisin tá Conor McGuinness againn ó Foras na Gaeilge. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat a Chaitríona agus mar a deireanns muid go minic, siod ceann de phríomhchomórtaisí an Oireachtais, dar liom. Siod é an áit a 'spáineanns go bhfuil muid beo. Breathnaigh ar na cathaoireacha uilig atá lán, breathnaigh ar na hurláir atá tóigthe ag cuid den dream óg a bhí sa gcomórtas iad féin, níl sé i bhfad ó shoin, agus an spraoi a bhain muid, b'fhéidir nach raibh mórán ann, ach deir siad go bhfuil trí rud nach féidir a mhúineadh, fonn, féile agus filíocht. Agus bhí na trí ní sin go láidir i chuile cheann de na hagallaimh a d'airigh muid anseo. Níl sé i gceist againn aon léirmheas a dhéanamh orthu ó cheann go ceann ach díreach an toradh a thabhairt daoibh. Ach d'fhéadfaí duais a thabhairt do cheann ar bith acu. Bhain muid spraoi astu, bhain muid ceol astu agus bhain muid gáirí astu. So, tá mé a cheapadh go bhfuil bualadh bos tuillte ag chuile dhuine a dtáinig ar an stáitse. Trí dhuais atá ann, duais speisialta do bheirt nár bhuaigh aon duais cheana sa gcomórtas agus Tá an duais seo ag goil go Bríd Anna Ní Bhaoill agus Clíona Ní Ghallchóir. Comhghairdeas libh, bhí an píosa go hálainn. Tá mé cheapadh, tá mé cheapadh go bhfuil na, an clúdach donn nó buí nó bán, níl fhios a'm cén dath atá air, ach sé an deatach a bhí bán. Coinneoidh muid orainn, coinneoidh muid orainn. Gabhfaidh muid i mbun na téisiúlachta agus na spéisiúlachta agus mar sin de agus beirt leaids a bhfuil fadhbanna acu ach b'fhéidir go dtabharfadh na cúpla punt seo réiteach dhóibh agus tuilleadh comhairle a fháil, Ray Mac Mánais agus Joe Ó Dónaill. Bhí mé ag fanacht leis an spalla sin a chaitheamh leo. Agus an chéad duais go agallamh ceolmhar, rithimiúil, fileata a cuireadh i láthair thar barr a raibh saibhreas cainte agus saibhreas cultúrtha agus tráthúlacht den scoth ann. Seanchomrádaí liom féin, ní fhaca mé an láí ina láimh ariamh ach speal a bhí ansin aige is an méid sin féin ní raibh sé rómhaith aige ach an oiread ach bhí an t-agallamh thar cionn, Noel Ó Maoileoin agus Aodh Ó Dónaill. Comhghairdeachas ó chroí leis na buaiteoirí uilig agus le chuile dhuine a ghlac páirt. Anois, b'fhéidir go ndéarfadh muid ar an dream atá ag déanamh na sceitseanna, iad féin a chur i láthair ag an ag an doras anseo agus ag fáilt réidh mar gheall air. Tógann sé píosa a dhul agus bheith réitithe le hí a chur ar an stáitse. So má bhíonn foighid agaibh ar feadh cúpla nóiméad nó go dtiocfaidh siad, tiocfaidh siad chun cinn. Go raibh maith agaibh.